بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, рацӀцӀалъи гьабурав чи вугин абун, гъоса нахъвихьанани, цинги баянхьананани гъов бахьуяб чурухъе, ай бахьуяб нажасаб жо тӀад бугев чи вукӀин, яги загьирияб, ай бихьулеб нажасаб жо тӀад бугев чи вукӀин баянхьананани, щиб хӀукму букӀунеб абун, эхьул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго, нехеца цебесеб дарсида цӀалана. Жив нахъвихьанани, жинда ракӀалдеги ккун, гьагъав имам имамхиялъе агьлулъун вугев чи вугин абун, цинги гьехьул гӀаксалда асие баянхьананани, ав нахъвихьун вукӀана гьав имам алхӀам битӀун цӀализе хьалев чи вугин абун, яги гьав имамасда нахъвихьинчӀев имам вугин абун, яги бихьинчи вугин абун, яги гӀакъилав чи вугин абун, гьехьул гӀаксалда гъосие баянхьанани, гъос тӀадаб букӀиналъул рахъалъан как цӀи гьабилин абун. Амма гъов нахъвихьанани, жинда ракӀалдеги ккун гьав имам жинца рацӀцӀалъи гьабурав чи вугин абун, ай, каки чури биххиялдасаги, черх чури биххиялдасаги рацӀцӀалъи гьабурав чи вугин абун, цинги баянхьананани, дов каки чури биххиялъул бетӀергьанав вукӀин яги черх чури биххиялъул бетӀергьанав вукӀин, гьеб мехалъ как цӀи гьабизе кколарин абун, яги гъов имам баянхьананани, как бан хадусан мисалалъе босун, бахьуяб нажасаб жоялъул бетӀергьанав вукӀин, гьеб мехалъги как цӀи гьабиларин абун. Гьединго нехеца цӀалана гъов имам вукӀин баянхьананани, загьирияб нажасаб жоялъул бетӀергьанав вукӀин, ай, дун нахъвихьун вукӀана гьав имам, жинца рацӀцӀалъи гьабурав имам вугин абун, хадусан баянхьана дие гъов имам, загьирияб, ай бихьулеб нажасаб жо тӀад букӀарав вукӀин, цинги дида тӀадаб бугин абун, дица гъоб как цӀи гьабизе дица кӀарчанхьи гьабиялъе гӀоло, гьеб загьирияб бихьулеб нажасаб жоги бугин абун нехеца цӀалана ретӀелалъул загьиралда жиб бихьулеб нажасаб жо. Гьединго нехеца цӀалана бергьинабураб рагӀиялда рекъон, гьеб загьирияб нажасаб жоялъе гӀурхъи чӀезабиялъулъ гьеб бугин абун, жиб букӀин гъоб загьирияб нажасаб жо имамасда нахъвихьарав чияс жинца пикру гьабунани, хал гьабунани, жинда бихьулеб гьеб бугин абун, загьирияб бихьулеб нажасаб жо, бахьуяб нажасаб жо бугин абун нехеца цӀалана дарсил ахиралда, гьехьул гӀаксалда бугин абун, имамасда нахъвихьарав чияс жинца пикру гьабунанани, хал гьабунани жинда бихьулареб. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وصحح النووي في التحقيق عدم وجوب الإعادة مطلقا. Ал-Имаму Нававияс кьучӀаблъун абунила ТахӀкъикъ абулеб тӀехьалда жаниб, как цӀи гьабизе тӀадаб гьечӀин абун, гъов имамасда нахъвихьарав чияс мутӀлакъго къагӀидалда, ай, батӀалъи гьечӀила, гъов имамасда нахъвихьарав чиясе баянхьананани, загьирияб нажасаб жоялъул имам вукӀин яги бахьуяб нажасаб жоялъул имам вукӀин, гьединан баянхьананиги батӀалъи гьечӀила, всё равноги тӀадаб гьечӀин абун абулеб буго ал-Имаму Нававияс гъов нахъвихьарав чияс как цӀи гьабизе. Гьединан кьучӀаблъун абунила ал-Имаму Нававияс ТахӀкъикъ абулеб тӀехьалда жаниб, цӀи гьабизе тӀадаб гьечӀин абун. وصح اقتداء سليم بسلس للبول أو المذي. Гьединго бегьулела сахав чи нахъвихьине кӀущ жиндир чвахулев чиясда, кӀущ чвахи даимав чиясда нахъвихьине бегьулела кӀущ чвахуларев сахав чи. Гьединго мазию, ай мазию ккола нехеца жиб цебе бицун араб шагьват багъаранхъа жиб бачӀунеб жо гӀавраталдасан гьеб чвахун даимго бачӀунев чи вугонани, гьесда нахъвихьине бегьулела сахав чи. أو الذراط وقائم بقاعد ومتوضئ بمتيمم لا تلزمه إعادة. Гьединго нахъвихьине бегьулела гьури жиндир бачӀин даимав чиясда нахъвихьине бегьулела сахав чи, ай даимго нахъасан гьури бачӀунев чи вугонанани, гъосда нахъвихьине бегьулела сахав чи, гьединго гӀодокӀун как балев чи вуго, унтун вахъине кӀоларогун гӀодокӀун жинца как балев вугев чи, гьеле гьесда нахъвихьине бегьулела вахъун чӀун как балев чи. Щайилан абунанани, Бухарияс бицараб хӀадис букӀиналъе гӀоло гьин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул чӀужу ГӀаишатидасан радияллагьу гӀангьаялдасан. Аварагасила саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жинца как банила жиндир хвалил унтиялда жив вугеб мехалъ гӀодоги чӀун, Абу Бакар асхӀабги гӀадамалги рахун чӀун ругеб хӀалалъ, рахун чӀун рукӀанила гӀадамалги Абу Бакарги, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жиндир хвалил унтиялъ унтун вугеб мехалъ гӀодокӀун как банила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло гӀодокӀун как балев вугев чиясда нахъвихьине бегьулела вахъун чӀун как балев вугев чи. Гьединго каки чурун как балев вугев чи нахъвихьине бегьула, таяммумги абун жинца как балев вугев чиясда нахъвихьине бегьулела, гъосда как цӀи гьабизеги тӀадаб гьечӀила. Ай, таяммум гьабун как балев вугев чиясда нахъвихьана, гьеб мехалъ гъосда нахъвихьун хадуб как цӀи гьабизеги дос тӀадаб гьечӀила. وكره اقتداء بفاسق ومبتدع كرافضي. Карагьатаб бугила нахъвихьине, Аллагьасе гӀасилъулев чиясда нахъвихьине карагьатаб бугила. Гьединго бидгӀияв, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманалда букӀинчӀеб, инсанас ракӀчӀезаризе кколел жалазулъ жинца тӀаде бачӀинабулев чи, гьелев чиясда хадуб как базеги карагьатаб бугила. Амма гъодинан тӀаде бачӀинабиялдалъун жив кафурлъуларев, мисалалъе босун, Аллагьасе черх бугин абун, къиямасеб къоялъ тӀаде рахъин гьаруларин абун, гъоле гъодинал щин жал жидеца абулел чагӀи горел, гьединан жидеца гӀакъидаялъулъ ракӀчӀезабизе кколел жалазулъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманалда букӀинчӀеб жо тӀаде бачӀинабулев чи, гьелев чиясда нахъвихьине карагьатаб бугила. ШигӀитазул цо къокъаяз жинде абулеб, рафиди абулев чиясда рехьун. Гьев ккола цогидал халифалъиялъе рекъарав гьечӀин абун жидеца абулел, ГӀали асхӀаб рекъарав вугин абун, тӀокӀав чи рекъарав гьечӀин халифалъейин абун. Гьеле гьединал чагӀазда хадуб как базе карагьатаб бугила. وإن لم يوجد أحد سواهما ما لم يخش فتنة. Гьел кӀиялго горонани, цогидал ратичӀонанигицин, гьагъав Аллагьасе гӀасилъулев чиясда хадуб как базеги, гьединго бидгӀияв чиясда хадуб как базеги карагьатаб бугила, жив фитна ккеялде хӀинкъичӀевгӀан заманаялъ. Гъозда хадуб как банкӀутӀиялдалъун фитнаялде хӀинкъулев вугонани, гьеб мехалъ карагьатаб гьечӀила гъозда хадуб как базе. وقيل لا يصح الاقتداء بهما, цоги загӀипаб рагӀиялда рекъон абулеб буго, дов Аллагьасе гӀасилъулев чиясда хадуб как базеги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманалда букӀинчӀеб, инсанас ракӀчӀезарулел жалазулъ жинца тӀаде бачӀинабулеб жо, гьеб жо жинца гьабулев, гьелев чиясда нахъвихьинеги бегьуларин абулеб буго загӀипаб рагӀиялда рекъон. Гьединго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, нахъвихьине бегьулин абун, гьитӀинав васасда хадув, ай балугъалде вахинчӀев, жинда лъикӀабги квешабги, жиндие пайда бугебги батӀа бахъизе лъалев, гьединав гьитӀинав васасда хадув нахъвихьине бегьулела какилъ. Щайилан абунанани, Салиматил вас ГӀамр абулев асхӀаб жив вукӀиналъе гӀоло, радияллагьу гӀангьу, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманалда жиндирго къавмалъе жинца имамлъи гьабулев вукӀанила гьев ГӀамр абулев асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Гьев 700 яги 7 сон барав вукӀанила. Гьединго лагъасда нахъвихьине бегьулила гьев лагъ гьитӀинав вас вугониги, щайгурелъул гъов лагъасул как жиб рикӀкӀунеб букӀиналъе гӀоло. Гьединго ГӀаишатица, радияллагьу гӀангьаялъ, тархъарав жиндирго лагъ Закван абулев лагъас гьес гьелъие имамлъи гьабураб букӀиналъе гӀоло. Гьединго канлъи бихьулев чи нахъвихьине бегьулила бецав чиясда. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: وكره أيضا اقتداء بموسوس وأقرف, гьединго карагьатаб бугила нахъвихьине жиндир васвасалъул унти бугев чиясда хадуб как базе карагьатаб бугила. ШайтӀаналъ жинде васвас гьабулев, гьединан васвасалъул унти жиндир бугев, гьединав чиясда хадуб как базеги карагьатаб бугила. Гьединго сунат гьабичӀев чи вугонани, гьеле гьесда хадуб как базеги карагьатаб бугила. Щайгурелъул хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда цин-цин гъов вукӀине бегьулила, как бегьиялъе ругел шартӀазда жинца тӀадчӀей гьабуларевлъун. Ай, кӀущ жинде щолеб доб сунат гьабичӀеб бакӀалда гъоркье, гъоло гъоб бакӀал чуруларевлъун вукӀине бегьулила гъов цин-цин. Гьелъие гӀоло гъосда хадуб как базе карагьатаб бугила сунат гьабичӀев чиясда хадуб. لا بولد الزنا، لكنه خلاف الأولى. Карагьатаб гьечӀила зинаялдасан лъугьарав васасда хадуб как базе карагьатаб гьечӀила. Жибго гьединан зинаялдасан лъугьарав васасда хадуб как базе рекъараб гьечӀин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. واختار السبكي ومن تبعه انتفاء الكراهة إذا تعذرت الجماعة إلا خلف من تكره خلفه. Нехер мазгьабалъул гӀалимчи Субки жинде абулев, гьев Субки абулев гӀалимчияс тӀаса бищанила, гьесда нахъвихьарав гӀалимчиясги тӀаса бищанила, карагьатаб букӀунарин абун, жамагӀат гьабизе гӀузру лъараб мехалъ, ай жамагӀат гьабизе щолеб гьечӀонани, гъодинан жинда хадуб как базе карагьатав чиясда хадуб гуронани, жамагӀат гьабун как базе щолеб гьечӀонани, гӀузру бугонанани, гьеб мехалъ карагьатаб букӀунарила гъов жинда хадуб как базе, карагьатав чиясда хадуб как базе карагьатаб букӀунарин абун, Субки абулев гӀалимчиясги, гьесда нахъвихьарав гӀалимчиясги тӀаса бищанила. بل هي أفضل من الانفراد. Гьелъул гӀаксалдайин абулеб буго Субки абулев гӀалимчияс, гъов чиясда хадуб как байи, ай жинда хадуб как базе карагьатав чиясда хадуб как байи, гъодинан жамагӀат гьабун как базе тӀокӀал чагӀи щолел гьечӀонани, гьединан гъосда хадуб как базе хирияб бугела, отдельно жинцаго цохӀо как баялдасаги. وجزم شيخنا بأنها لا تزول حينئذ، بل الانفراد أفضل منها. Нехер шайих, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас чӀван къотӀанила гъоб карагьалъи тӀаса унарин абун, гъодинан жамагӀат гьабун как базе гӀузру бугин абун тӀаса унарила карагьалъи. Гьелдаса босун Зайнуддинил мугӀалимас абулеб буго, отдельно как байи, гъодинан жинда хадуб как базе карагьатав чиясда хадуб как баялдасаги отдельно базе хирияб бугин абулеб буго Зайнуддинил мугӀалимас Ибну ХӀажарас. وقال بعض أصحابنا والأوجه عندي ما قاله السبكي رحمه الله تعالى. Нехер, ай ШафигӀил мазгьабалъул асхӀабзабазул цояс абунила, жинда аскӀоб бергьинабураб рагӀи бугин абун, Субки абулев гӀалимчияс абураб жо, жинда Аллагь гурхӀаяс. Субки абулев гӀалимчияс нехеца абуна тӀаса бищанин абун, жамагӀат гьабун как базе гӀузру лъананани, жамагӀат гьабун как базе тӀокӀав чи гьечӀонани, гъодинан карагьатав чи гуронанани жинда хадуб как базе, гьеб мехалъ карагьатаб букӀунарин абун, гьеле гьеб бугин абулеб буго ШафигӀил мазгьабалъул асхӀабзабазул цояс жинда аскӀоб бергьинабураб рагӀи. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гӀелмуялда нахърихьине, гьелда рекъон гӀамал гьабизеги, Аллагьас нехее бигьаги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.